D'Joer 2020 war villes, mee sécher net dat, wat mir eis erwaart haten. Virun allem déi jonk Leit si besonnesch vun der Pandemie betraff. Mat de Schüler aus dem Uelzechtkanal kucke mir elo op déi besonnesch Zäit zeréck. Gréisstendeels si mer jo doheem bliwwen an et war elo net wierklech, dass do mech iergendeppes geprägt huet. Also ech fannen sou d'Hallschent vum Joer ass a menger Erënnerung quasi guer net präsent. Fir mech huet d'Liewen sou am Mäerz opgehalen. Ech géing soen onerwaart an ongewinnt. Dee ganze Confinement am Fong ass net wierklech präsent. Et huet jo am Fong alles normal ugefaangen. Also ech hunn et wierklech bëssen genoss, wann een et esou kann soen. An dann op eemol an enger Situatioun ze sinn, wou esou vill Froen opkommen, datt een net weess, wat dono kënnt oder wat geschitt grad. Während dem Lockdown hunn ech mer ugewinnt e ganz anere Rhythmus unzehuelen, wou ech wierklech och vill méi produktiv war. Bah, ech géif soen, wéi jiffree ganz anescht. Et huet ee sech ni erwaart, datt dat, wat elo passéiert ass, eng Kéier iwwerhaapt géif passéieren. Et ass och heiansdo gutt eleng ze sinn an och heiansdo gutt sech op sech selwer ze konzentréieren, mengen ech, wat och ville Leit gutt gedo huet. Et wusst een net, wéi een handele soll. Wou mer konnte erëm rausgoen, dat war schonn zimlech gutt. An natierlech, wou keng Quarantän war, dat war en Highlight. Ech mengen, datt een vill méi schätzt seng Kollegen an alleguerten déi Leit an iwwerhaapt esou de Fait net alleng ze sinn. Also et war ee jo net ganz alleng doheem, mee et schätzt een et vill, vill méi aner Leit wierklech physesch ze gesinn. Fir mech war et elo vläit och vläit op ee Wee besser vläit, fir mol ze gesinn, datt et och aneschters geet an datt wann aner Situatioune sinn, datt s de dech dann wéi s de dorop reagéiers. Ech hat am Fong guer keng Zäit mech ze langweilen. Ech hunn déi ganz Zäiten iergendeppes gemeet. Ech hu vill mat mengen Elteren am Gaart geschafft, och vill méi Zäit mat hinne verbruecht. Et méi ze schätzen mat deene Leit erauszegoen ze kënnen, wann ech kann, an dass ech einfach frou sinn, wa se mol eng Kéier Jo soe fir eppes ze maachen. Op eemol war mer bewosst, wéi vill Fräizäit ech am Fong hat, wéi vill Saachen ech konnt nei léieren oder erëm fir mech e bëssen entdecken. An jo, dass ech frou sinn, net ëmmer doheem mussen ze bleiwen. Ech fannen, heiansdo vergësst een dat am Alldag, sech Zäit fir sech ze huelen. Also ech menge perséinlech schätzen ech eben d'Saache méi, mee anerersäits och psychesch ass et awer och schwéier fir mech selwer, well déi Ongewëssheet an esou, dat hunn ech einfach guer net gär. Ech si vill méi strukturéiert doduercher ginn, eleng well s du hues missen de ganzen Dag doheem sinn an fir d'Schoul schaffen. An ech sinn ëmmer een, dat ganz gären Pläng mécht. A wann dann déi ganz Zäit den Pläng einfach gecancelt ginn, dann ass dat schwéier. Iergendwéis gewinnt ee sech un d'Situatioun. Ech fannen einfach schwéier, well een einfach muss funktionéieren wéi ëmmer. Ech war am Fong motivéiert, well et dat lescht Joer ass an du denkt ee sech, allez komm, nach eng Kéier eemol op d'Zänn bäissen, dann bass de fäerdeg. Also déi Motivatioun ass nach ëmmer do, ech wëll trotzdem mäi Joer packen an hei mäin Ofschloss maachen. Ech weess net, ob et mat der Situatioun ze dinn huet, mee ech hu wierklech guer keng Loscht méi an ech hu wierklech guer keng Motivatioun méi. Ech sinn einfach frou, wann ech wierklech aus dem Lycée hei eraus sinn. Mee ech fannen d'Schüler déi ginn awer och oft vergiess, well zemools lo eist Joer, do ass einfach gesot ginn, jo Dat ass elo esou, Der lieft elo domadder, Der musst elo kucken, wéi Der eens gitt. Obwuel ech vill mat dem Lycée hei verbannen a wou ech och viru puer Joer gesot hätt, dass ech wierklech Schwieregkeeten hunn ze goen a wou et mer elo einfach guer net méi schwéier fält, mengen ech. Ech mengen, ech sinn einfach frou, wann ech dat gepackt hunn, wann ech et packen, oder also dann einfach erauszegoen an och déi Situatioun hei zu Lëtzebuerg e bëssen ze entfléien, wann et geet, einfach iergendwou ze goen, fir e bëssen eppes ze erliewen, well et wierklech grad e bëssen, jo, schäiss ass. An et gëtt net extrem no eis gekuckt an et gëtt einfach weidergemaach wéi soss och ëmmer, just eben, datt esou niewebäi esou e klenge Virus ass. Als Museker fannen ech ass dat dat Schéinsten wat s kanns hunn ass e Concert ze spillen, dat den anere Leit ze weisen wat u wat s de geschafft hues. Ech menge grad fir eis ass et net einfach gewiescht, well ech menge mir si jo jonk sinn heescht jo am Fong net mussen iwwerall Responsabilitéit ze iwwerhuelen an och kënnen onverstänneg ze sinn an dat heien ass einfach net d'Situatioun wou ee sech dat erlabe kann an dat mengen ech war extrem schwéier fir eis sou mussen extrem erwuessen am Fong ze handelen, jo. Et ass esou frustrant, kengem kënnen ze weisen, du hues kee Grond iergendwees eppes ze schaffen, well s du kee Concert hues. Du hues, déi Menschen mengen einfach net méi esou deen, dat Publikum, och mat denge Kollegen am Orchester zum Beispill ze sëtzen, dat alles hues du net méi an dat ass, oh, dat ass esou. Ech weess emol net, wat ech dozou soe soll. Mär net déi normal Horairen hate wéi soss ëmmer, dat heescht net vun 8 bis zwou, mee och heiansdo esou Coursen um 3. An do wou zum Beispill de Conservatoire an esou erëm op war, do misst ech och ëmmer kucken, esou jo mee do hunn ech elo Cours am Conservatoire an do huet awer elo eng Proff einfach Cours gemaach. An dat hunn ech zum Beispill net gutt fonnt an eben och well mer dann doheem waren, d'Motivatioun war net esou gutt. Ënnert de Schüler an esou mierkt een, dass d'Motivatioun net grad esou do ass an dass ee midd ass an dass alles ustrengend ass an obwuel et keng Excuse sollt sinn, dass awer, du kanns et net ignoréieren, dass d'Motivatioun doduercher einfach méi am Keller ass. Bon, wann ech elo virauskucken, wat ech esou wéilt an der Zukunft hunn, dann, jo, vläicht awer méi erëm eng Normalitéit. Mee ob een déi Normalitéit erëm da sou einfach giff unhuelen, froen ech mech och, well een elo esou krass wierklech an deene Restriktiounen dran ass, dass ee wierklech dono erëm schwéier, dass et engem erëm schwéier fält erëm normal ze sinn. Dass erëm e richtegt Liewen do ass, dat wär, dat wär schéin. Also ech hunn alt mol nach gehofft, dass et esou, dass et sech besser entwéckelt an dass mir awer nach kënnen op Lorry goen an och op Fräibéieren an egal wat do nach alles dobäi ass. Déi Geste fir sech Moien ze soen, wat am Fong gesellschaftlech jo esou unerkannt ass, dass déi net méi gëlle, fannen ech am Fong ganz an der Rei, well engem d'Hand ginn, déi s de souwisou net kenns, fannen ech elo muss net sinn, an engem Kusse ginn, der Tatta vu sechste Grades, muss de och elo net bei der Familljefeier 6 Kusse ginn. Dofir fannen ech dat tiptop. Leit erëm ze gesinn, iwwerhaapt, also am Allgemenge Leit, déi ee kennt, Kollegen, awer och Mënschemassen einfach erëm esou. Dass keng Maske méi do sinn. Wann een net vun senger Jugend profitéiere kann, dat ass haart. Ech mengen einfach ouni Regelungen, sech mat Frënn treffen esou spontan an net mussen iwwerleeën, däerf ech dat elo, däerf ech dat net, ah wéi huet sech dat elo verännert, wéi vill Leit däerf ech doheem alueden. Ech hoffen, dass dat geschwënn eriwwer ass, well ech mengen dat heite schléit eis alleguerten op Dauer op d'Moral an jo, dofir wär et gutt wann et esou séier wéi méiglech eriwwer wär, mee wéini dat ass, dat weess jo keen. Mir hunn net nëmmen e Réckbléck mat de Schüler aus dem LGE gemaach, mir wollten och wësse wéi eisen Direkter, de Pascal Bermes, dat turbulent Joer erlieft huet. Do am Ufank hate mer wéineg Informatiounen an wéi mer do e bëssen Informatiounen haten, war et am Fong alles organiséieren stresseg. Ech hat eng super Equipe, Service technique, Sekretariater, meng Adjointe net vergiessen an all d'Leit an och d'Schüler an d'Professeren, alles organiséieren an du hu mer dat eben och, mengen ech, relativ gutt gepackt. Ech mengen, datt mär hei am Jonge Lycée einfach esou gutt Schüler hunn an déi wëssen, ëm wat et geet. An do hunn ech einfach, géif ech soen, quasi jiddereen huet sech un d'Reegele gehalen an et waren ni do grouss Diskussiounen. An ech mengen, datt déi Jonk awer, mat allem Respekt, hunn dat ganz gutt gemeeschtert. Si hu sech un déi meescht Reegele gehalen a si wäerten, esou wéi jidderee wäert frou sinn, wa mer et elo hoffentlech an x Méint gepackt hunn. Mee dat, wat ech awer weess, well ech och déi Jonk versichen ëmmer ze verstoen, datt se Déi Zäit, wou si am Confinement doheem waren an eleng waren, dat ass net gutt. Do gi Leit depressiv, an ech schwätze elo vu Jonker bis och Erwuessener, ne, och Professerkolleegen, déi heiansdo, deenen et net sou gutt gaangen ass. An duerfir ass déi Pandemie, sinn ech frou, wann déi eriwwer ass, ne. Mee ech menge mär sinn all frou, datt mär konnten de Schoulbetrib sou gutt wéi et geet ophalen. Wou ech wierklech houfreg drop sinn, datt mär fäerdeg bruecht hunn, déi Premièresdiplomiwwerreechung ënnert enger flotter Form, ech mengen, et war net sou wéi soss, mee Datt mer dat fäerdeg bruet hunn, mir haten d'Premièren alleguerten, mir haten et fäerdeg bruecht, mat de Regele vun de Gestes barrières hinnen en Diplom ze ginn, hinnen ee klenge Patt ze ginn. An dorobber sinn ech ganz, ganz houfreg. An datt mer och dee Moment eng kleng Normalitéit trotz der Pandemie haten. An dat huet mech am meeschte gefreet. Wat ech mer fir d'nächst Joer wënschen? Ma éischt emol, datt jidderee gesond bleift an datt mer erëm nees an eng Normalitéit, datt mer zesummenhalen an déi Pandemie hei iwwerstinn. Well ech mengen, mir sinn awer elo um gudde Wee. Ech si jo e positive Mënsch. Et kënnt elo ee Vaccin eraus, et kommen net nëmmen een, ech mengen d'Europäesch Unioun huet mat 5 Firmaen Kontrakter gemeet. Ech wënsche mer, datt dat gutt ukënnt, datt jidderee sech impft an datt mer déi Pandemie endlech an de Grëff kréien, datt mer endlech kënnen normal erëm nees liewen. Dat ass dat, wat ech mer wënschen. Ah, also sécher maache mer eppes. Normal weess ech lo net, well ech net weess, wéi et weidergeet, mee sécher geschitt eppes am LG, well ech mengen, dat si mer och eise Premièresschüler schëlleg, well ech mengen, déi schaffe fir den Examen. Mär sinn houfreg, wa si gutt léieren, hiren Exame kréien an mär wëllen se dann op eng kleng Manéier dann belounen, fir hinnen och eng anstänneg Diplomsfeier ze maachen.